имам АхӀмад гьавунаха, РабигӀул аввалалъул моцӀалъ, 134 абилеб соналъ. Имам АхӀмад 13 сон тӀубазегӀан, киналго цӀалулеб къайдалъ мадрасаялъ цӀаларав чи вукӀанаха, амма унго-унгояб тӀаги чӀун гӀелму цӀалулеб имам АхӀмадица байбихьула 13 сон тӀубаралда. Гьев имам ШафигӀил бищун кӀудияв ученикги, бищун имам ШафигӀица уважать гьавулев вокьулев вукӀарав ученик. Бищун кӀудияб имамасде бияб нугӀлъиги диплом букӀинахъанчи, тянч университет лъугьарма диплом кьолелъ, ижазаби кьола, бищун кӀудияб гьесул шагьадаги диплом букӀанаха гьесул Муснад. Имам АхӀмадица хъвараб Муснад, гьанчи гьадигӀан цатал томазул кӀудияб тӀехь бугоха, 750 хӀадисалда кьос рищараб хӀадисалха гьес хъван, гьанчи цӀалун тулеб тӀехь гьечӀохъе, гӀемерал томалха, 120 том. وقال ولده عبد الله، إلا قليل, дагьаб макъаб хутӀан абубас. وقال ولده عبد الله: كان أبي يحفظ ألف ألف حديث. Гьесул вас, имам АхӀмадил вас ГӀабдуллагьица абунила, дир инсуе лъалеб букӀанила миллион хӀадис. ألف ألف магӀна буго миллион хӀадис. Ай, миллион хӀадис. Ну, хӀисаб биханчи, миллион хӀадис рикӀкӀалъаз ккана. Гьелаб 40 хӀадис имам Нававидис дарсал лъун жакъа лъугьана, 42 хӀадис буго ба, имам Навави, рахӀимагьуллагь. Гьеб 42 хӀадис лъалев чи, рикӀкӀалъ лъалев чи цӀехез кканани, дурнаби росун цӀехаранги ватулар. Миллион хӀадис лъалеб букӀана имам АхӀмаде. Миллион хӀадис магӀна гьечӀоха, миллион батӀи-батӀияб аварагасул рагӀабиги хӀадисал рукӀанилан. Гьесул магӀна буго, цо хӀадис, «إنما الأعمال بالنيات» абураб, например, щиб гӀамал букӀаниги нияталда рекъон букӀунеб абураб хӀадис, тӀоцебесеб хӀадисха. Гьелъул бицулев чи вукӀизе бегьула 10, 20 батӀи-батӀияб цепочка. Гьеб 20 цепочкалъ бичун цо хӀадис бачӀанани, гьеб 20 хӀадис рикӀкӀо. Хотя матну хӀадисалъул цо букӀанигиха, цепочкабиги, силсилаги 20 батани, 100 батӀияб цепочка батани, гьеб 100 хӀадислъун рикӀкӀо. Гьединав батӀи-батӀиял цепочкабиги, аварагасде кьураб преданиеги хӀадисалги миллион хӀадис лъалеб букӀана имам АхӀмаде. ХӀисабе кинаб чиясул букӀине кколеб памятги, бетӀерги, гӀакълуги, хадугъиги, такъваги. Имам ШафигӀис абун, дун ГӀиракъас къватӀив вахъанила, имам АхӀмадас лъикӀав чи цогӀаги чи дица течӀилаха, я гьесдаса цӀикӀкӀун гӀелму лъалев, я гьесдаса цӀикӀкӀун варагӀ цӀунарав, я гьесдаса цӀикӀкӀун Аллагьасдаса хӀинкъулев цогӀаги чи течӀила имам АхӀмад хутӀа.